Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункт рацаразынвӕнд кӕнынц 2021-ӕй 2022 азты. Проектмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр кӕндзысты фӕндӕгты уаццӕгтӕ, уыимӕ уӕззау хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕнты нымӕц дӕр. Рацарӕзты хӕст кӕнынц национ проект «Международная кооперация и экспорт-ы фӕлгӕты. Куыстытӕн рахай кодтой 2 миллиард сомӕй фылдӕр, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункт пандемийӕйы аххосӕй цы сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ кусы, уымӕй тыхсынц уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ. Рог хӕдтулгӕтӕ та сӕ фӕндаг акӕнынц ӕнӕкъуылымпытӕй. Ӕндӕр азты ацы афон ам фенӕн уыдис цӕндтӕ рог хӕдтулгӕтӕй дӕр. Апарахат-иу сты бирӕгай километрты бӕрц. Иннӕ аз уавӕр цӕхгӕрмӕ хъуамӕ аива. Цы реконструкци снысан кодтой, уыцы куыстытӕн федералон бюджетӕй рахай кӕндзысты 2 миллиард соммӕ ввахс. Проектмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр кӕндзысты фӕндӕгты уаццӕгтӕ, уыимӕ уӕззау хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынӕтты нымӕц дӕр. Уӕллаг Ларсы рацарӕзты фарстайыл ӕрныхас кодтой Уӕрӕсейы транспорты министр Евгений Дитрих ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Национ проект «Международная кооперация и экспорт»-ы фӕлгӕты проектон гӕххӕттытӕ ныртӕккӕ сты сӕйраг паддзахадон экспертон куыстуаты. В настоящее время проектная документация на реконструкцию объекта находится на рассмотрении в главгосэкспертизе. Ожидаем в текущем году получения положительного заключения. Уадзӕн пункт рацаразынвӕнд кӕнынц 2021 ӕмӕ 2022 азты. Рацарӕзты фӕстӕ иу суткӕмӕ уадздзысты 13 000 адӕймагӕй фылдӕр. Арӕнхъахъхъӕнӕн управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ арӕнты сӕрты рог хӕдтулгӕтӕ ацӕуы нормӕмӕ гӕсгӕ цы ӕмбӕлы, уымӕй 15 хатты фылдӕр транспорт. Уӕззау хӕдтулгӕтӕ куы райсӕм, уӕд уыдон та сты ӕртӕ хатты фылдӕр. Проектом предусмотрено увеличение количества полос движения, в частности, грузовых транспортных средств с 4 до 13 полос, легкового и пассажирского транспорта с 10 до 26 полос, увеличение количества стояночных мест накопителей для грузового транспорта до 75 мест. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ куыстыты рӕстӕг Гуырдзыстонмӕ фӕндаг йӕ архайд нӕ бауромдзӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой профилон министрадӕй. Брытъиаты Феликс, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.